Imeneyi ndipo tu mphepete mwa chitseko chimenechi cha ndege muli akuluakulu amene asonkhana kudzachingamira President wa dziko lino, moti Presidentiyu pamodzi ndi a First Lady akupereka ndithu moni kwa akuluakulu amene abwera kudzachingamira Presidentiyu. Pano patsopano kuyenda paja pa chinsalu chija chofira cha ulemu, akuyendatu pang'ono-pang'ono kulunjika kuja ku saluting dais kuti pamenepo alandire salute ya ulemu. Koma tinene kuti iyayi, kuLilongwe kwachabwino masanano kuli dzuwa, koma dzuwa lake ndi lija la mmitambo. Kunoko mvula yayamba ndithu, komano mwatero kuti madera ena kugwa, madera ena zikuvutiravutira, nde dzuwa lake ndi lija la mmitambo lija la nthawi ya mvula. Pano President wa dziko lino motsogozedwa ndi mkulu wa apolisi Mayi Merlyne Yolamu komanso tu wachiwiri kwa Army Commander apita saluting dais kalandira salute ya ulemu. Up! Arms! Your Excellency, Guard of Honor mounted by 2nd Battalion of the Malawi Defense Force is present in open order, ready for inspection, Your Excellency. Parade Commander Major Dennis Kapeni kupempha President wa dziko lino kuti akayendere perete wa asilikali. Dr Lazarus Chakwera wamaliza kuyendera perete wa asilikali, moti pano kuyenda pa chinsalu chija chofira akupitatu pamene pasonkhana atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsira mawu. Welcome home, Your Excellency. Thank you. It's good to be home. Yes. My name is Eunice Jovu from MBC. Your Excellency, you had meetings for development in different sectors with United Arab Emirates government. And what can you highlight from the discussions, especially on the petroleum services that were high on the agenda? I had the privilege of meeting with the president, meeting with various leaders in the UAE, and particularly those connected with what we need most in terms of fuel availability and stability in this country. And that we also had others to do with various types of investment, which we believe that in days that are coming, MOUs will be signed to that effect. But I'm very happy that we were able to do this. Olemekezeka, munapita ku United Arab Emirates komwe mwakambirana ndi boma la kumeneko zosiyanasiyana, koma mukhoza kutiuza ziti ndi ziti ngati zomwe zili m'migwirizano yomwe mwachita, makamaka nkhani ya mafuta a galimoto yomwe inali yayikulu mmene mmachoka mdziko muno? Ine ndine wokondwa kwambiri chifukwa mkumano wathu ndi a president komanso akuluakulu boma la UAE wakhala mkumano wabwino kwambiri. Nkhani yayikulu imene ndinapitira ndi ya mafutayi, koma takambirananso zina ndi zina kuti mgwirizano wathu usangokhala wokhudza mafuta awa, komanso ukhudze zinthu zina zokhudza anthu a business amene akhoza kubwera kudzachita mabizinesi awo kuno kwathu, cholinga chakuti nkhani ya zachuma ndi nkhani ya zamafutazi zikhale zakuti zakhazikika ndipo tilibenso vuto kutsogoloku. Tere kutsopano mpongofunika anthu athu ayenderere zimenezi kuti zikhazike bwinobwino. Pali pano palibe vuto lililonse. Ndakondwera kwambiri kuti tsopano zimenezi zikhala mchimake. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wamaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani ochokera mnyumba zosiyanasiyana zofalitsa nkhani mdziko muno, makamakaso kuno ku Lilongwe. Pano tsopano president wa dziko lino komanso mayi Monica Chakwera agwirana chanza ndi akuluakulu amene asonkhana kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International kudzamuchingamira kuchokera ku ulendo wake ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates. Moti pano mbalimbali mwa chinsalu chija chofira ndikutha kuona kuti mwandanda mafumu ochokera madera osiyanasiyana ochokera kuno ku Lilongwe, komanso akuluakulu ena achipani, nduna komanso aphungu oyimira nyumba ya malamulo ochokera madera osiyanasiyana alipo mpano ndithu kudzachingamira president wa dziko lino komanso mayi Monica Chakwera. Komanso tu pa bwalo lino la ndege pasonkhana ndithu magule osiyanasiyana amene tu abwera ndithu kudzaonetsa chimwemwe chawo pamene tu abwera kudzachingamira president wa dziko lino kuchokera ku ulendo wa ku United Arab Emirates. Nde pano ndili ndi mtolankhani wathu Eunice Jovu. Eunice, ndinaona kuti mafunsa mafunso atolankhani kwa president wa dziko lino. Kodi mwazina akuti president wayenda bwanji ulendo umenewu? Zoona, Khadija, apresident akuti ndionyadira kuti ulendo wawo ukuoneka kuti wabala zipatso, kuti pakadali pano achita ndithu migwirizano yosiyanasiyana. Anachoka kuti nkhani yayikulu inali ya mafuta, koma kumeneko anakaona kuti pali nkhani zambiri zomwe mayiko awiriwa angagwirizane. Ndiye chachikulu chomwe anena ndichokuti ndiokondwera kuti nkhani zina ndi zina zomwe akambirana kumeneko ndi zokhudza mabizinesi komanso zokhudza ubale wina omwe ukhoza kuchitika pakati pa mayiko awiri amenewa, dziko la Malawi, dziko la United Arab Emirates. Mukudziwa inu kuti pambali ponena kuti dziko limeneli limayenga mafuta, lili ndi mafuta ochuluka, komanso amachita mabizinesi osiyanasiyana. Ndiye akuti ndionyadira kuti masiku akubwerawa akuluakulu ndithu ochokera kuno ku Malawi a bizinesi komanso mwina aboma akhala akusayinirana migwirizano ndi dziko limeneli la United Arab Emirates pogwirizana ndi zomwe akambirana pa ulendo umenewu. Zikomo kwambiri, Eunice. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Eunice Jovu. Ndiye pano pamene tikulankhula pano, president wa dziko lino amayenda pa chinsalu chija chofira, kuyenderatu magule osiyanasiyana amene asonkhana pano pa Kamuzu International. Pano tsopano wamaliza kuyendera magule amenewa, moti akukakwera galimoto kuti tsopano apite ku nyumba ya boma kuja ku Kamuzu Palace kuti akapume. Ndiye pamene mdipiti wa galimoto zimene zatenga president wa dziko lino tsopano zikuchoka pano pa Kamuzu International Airport kudzeratu kuja ku nyumba zaulemu zakuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International Airport, ku VVIP Lounge, kumene kuseliko akalumikize ndithu msewu otulukira kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International kupitatu ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye titero kuti nafe kuwulutsa kwathu pano pa Kamuzu International Airport tisiyire pomwepa. Ine ndi Khadija Lapkeni, m'malo mwa anzanga onse amene timagwira nawo ntchito kuno ku Kamuzu International Airport, tikuti zikomo kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvera MBC. Ndiye pamenetu mdipitiwu ukutuluka pano pa bwalo la ndege la Kamuzu International, nditero kuti ine Khadija Lapkeni, m'malo mwa anzanga onse amene timagwira ntchito kuno, tsopano tikubwezereni ku Blantyre.